Lamkaltu a ngan pakhat a hme paruk in pariatnak tiang kha tuzan lei ah kan hrawm dingmi Pathian bia a si lai. Lamkaltu a ngan pakhat a hme paruk in pariatnak tiang kan rel lai. Jesuh le a lamkaltu hna cu hmunkhat i an um tikah khan a lamkaltu hna nih cun an thawh i, Bawipa, atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek ṭhan hna lai tiah an hal. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le ni le thla kong cu nanmah hngalh awk a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai tiah a ti hna. A bia kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Hmundang ah van rel ṭhan ka duhmi kan dihlak tein kan chim lai. Rom ka hnu nan van ka zulhnak lai kan sawm hna. Rom dal riat a hme 26 a der ngaingaimi kan si caah Thiang Thlarau cu kanmah bawmh awkah a ra. Timote kuat hnih dal khat relnak pasarih Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo. Dawtnak, mah le mah i uk khawhnak, le ṭhawnnak in khahnak ding caah a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan ah kan cathiang relmi he pehtlai in tlangtar ka duhmi cu Khrih tehte na si ti hi chim ka duhmi si. Jesuh Khrih a tehte kan si ti hi tuzan lei ah chim ka duhmi si. Lamkaltu cauk hi Luke nih a kan ṭialpiakmi si. Luke hi Jesuh zultu cu a si lo nain Jesuh zultu 12 hna he naihniam tein rianṭuan i a ṭhu dirmi pa si. Luke hi doctor zong si, tuanbia thiam zong si fawn. Paul a rianṭuannak i ai bochan taktakmi pa pakhat a si i Paul a rianṭuannak zongah bawmtu ṭha taktak ah Paul nih kut le ke bantukin ai hmanmi pa a si. Luke a thawngṭha Luke nih thawngṭha cauk a ṭialmi kan zoh si ahcun tam ngaite kan hmuh dingmi cu Jesuh Khrih Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khah i vawlei ah khuaruahhar thil lianngan a tuahnak kha tampi kan hmuh khawh. Cuve bantuk ṭhiamṭhiam lamkaltu cauk Luke nih a ṭialmi kan rel ve zongah hin lamkaltu hna hmangin sorry Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak in Jesuh lamkaltu hna vawlei cungah tehte ṭha an sinak le thawngṭha an chimnak le khuaruahhar thil lianngan tampi a tuah an tuahnak kha lamkaltu cauk chungah hin kan hmuhmi si. Kan van relmi cang thum te hi zei kong dah si kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a fak bikmi thihnak Calvary vailamtahnak cungah kan sualnak ruangah a thi i thlan ah an vui. Nithumnak ah a tho ṭhan. A thawh ṭhan hnu ah hin ni 40 chung Jesuh hi vawlei ah a caam rih. Zei ruangah dah ni 40 chung a caam kan ti si ahcun Jesuh Khrih a thih ah hin a zultu pawl an ral rak chia tuk cu. An ral an i an ning rak ṭi. Cucaah cun inn chungah anmah te lawng hi innka an i khar khan i zei tuak an rak hngalh lo ah hin thla an rak cam tawn cu anmah le anmah hi he chat la maw tiah thazaang an rak i pe tawn. Sihmanhsehlaw Jesuh ni 40 chung a caamnak a ruang cu ṭih hlah u, ralṭhatnak in khat u, a tho ṭhanmi bawi nan ngei ti khi Jesuh nih langhter duh caah a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cuticun ni 40 chung a zultu hna he khua an sak an ṭhut dirṭi hnu ah Jesuh nih van a kai lai te i a chim tami bia si. Cucu zeidah a si tiah cun nan cungah hin Thiang Thlarau ṭhawnnak phan lai te. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu nan cungah a phan lai i Jerusalem in, Judea in, Samaria in, vawleicung khuaza ram kip ah ka tehte nan si lai ti hi Jesuh nih a kan tantakmi bia a si. A hme paruknak kha van zoh usih law a hme paruknak chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun Jesuh le a lamkaltu hna cu hmunkhat ah an um tikah khan tiah a ti. Hika chung i a biapi mi biafang cu lamkaltu timi hi a si. Voi tampi kan chimh hna caan in a cin kan lai tiah ka ruah i lamkaltu ti sullam cu thlahmi tinak a si. Jesuh Khrih a zultu pawl kha Jesuh nih a thlah hna tikah khan thawngṭha chim dingin a ca i tehte si dingin a thlah hna tikah min a pekmi hna cu lamkaltu timi kha si. Lamkaltu timi min a pek hna hlan ah hin zei min dah an ngeih kan ti si ahcun zultu timi min kha an ngei. Cucaah kannih zumtu kanmah he zong apply kan tuah si ahcun minung he kan van hrin ṭhan bak hin zumtu kan si, a believer kan si. Kan van pianthar bak hin zumtu Khrihfa ah kan i cang. Cucun zeiindah kan kal rih kan ti si ahcun zumtu sinak in zultu sinak ah kan kal ṭhan. Cu zultu sinak cun lamkaltu sinak ah hin piangtharmi vialte hna hi a dot dot tein a kalmi kan si. Ka van kir la thawngṭha kan van theih kan van pianthar bak in zumtu Khrihfa timi kan si. Cu ti hnu ahcun zultu timi chungah kan lut ṭhan. Zultu ti sullam cu siangngakchia asiloah a cawngmi tinak khi si. A disciple simply means a student or a learner. Nun a cawngmi, Jesuh cawnpiaknak a cawngmi, Khrihfa nun cia, Khrihfa nun ziaza dawh a cawngmi kan si tinak khi si. Cu ve bantukin Sunday i biakinn kan rat paoh ahhin zeidah kan si kan ti si ahcun zultu kan si. Zeiruangah Pathian bia kan cawng, nun kan cawng, kan pawngkam minung hna hmangin nun kan cawng, kan sakmi Pathian kan, kan sakmi Pathian hla hmangin nun kan cawng, kan theihmi Pathian bia in nun a cawngmi kan si caah khan si. Sihmanhsehlaw khika biakinn chung i kan van chuah bak hin lamkaltu kan si ṭhan. Hallelujah. Kha kan philh la lo hi aw. Khika chung khika biakinn leng kan van chuah bak hin lamkaltu ka si. Hallelujah. Aho lamkaltu dah kan si kan ti si ahcun Jesuh Khrih lamkaltu kan si. Pakhatnak ah. A pahnihnak ah hin FCBC lamkaltu kan si. Kan philh lai lo dingmi ah ka van duh. A pahnihnak ah zeidah Cathiang nih kan chimh ṭhan kan ti si ahcun a lamkaltu hna nih cun an thawh i Bawipa atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek ṭhan hna lai tiah an hal. A zultu pawl hi biahal an pang ngai. Jesuh hi biahalnak phunphun an tuah lengmang. Ka zong ah hin biahalnak an tuahmi cu kha Bawipa atu cu thihnak na tei, vawlei na tei, sualnak na tei i sunparnak he na tho ṭhan cang. Van le vawlei uktu siangpahrang bawi na si. Kha atu cu Israel mi hna kan pennak hi kan pe ṭhan law cu Israel mi hna pennak chungah cun nang hi siangpahrang van si law Cu siangpahrang na sinak cun Israel pennak chungah hin kan tlong leng lai i vawlei hi kan uk la ti khi a zultu pawl an thinlung ah ummi si. Khakha Jesuh Khrih kha an hal. Makha caan kha atu hi maw si lai tiah Jesuh Khrih kha an halmi si. Jesuh nih zeitindah a leh hna kan ti si ahcun a hme pasarihnak zawn ah khan Jesuh nih cun a thawh hna i ka pa, ka pa nih Amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le ni le thla kong cu nannih hngalh awk a herh lo tiah a ti hna. Chim duhmi cu Nanmah theih a hau lo ti khi si. Ka pa lawnglawng nih khi tik ni le caan cu a hngalh. Sihmanhsehlaw kha nan hngalh lomi caan chungah hin nan tuah dingmi um ti khi bia cu si. Ka pa nih Israel pennak pi cu a caan a chiahmi chungah a tlinter te ko la. Sihmanhsehlaw cu a tlinter rih hlan caan chungah cun nan ṭuan dingmi rian a um tiah Jesuh nih a ti hna. Zumtu kan nunnak zongah hin zeidah um tawn kan ti si ahcun Pathian nih a thuhmi Pathian lawnglawng nih a hngalhmi thil hngalh kan duh caan um tawn. Asilo sile Pathian nih hngak rih u tiah a kan timi caan chungah hngak kho loin kan um caan a um tawn. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin a mi a fale hna hi hngah a kan fial caan a um. Amen. Kan nunnak ah hin kan halmi paoh, kan duhmi paoh, kan herhmi paoh Pathian nih a kan pek colh lomi a um ve cu. Pathian nih hngah ve hrimhrim hi a kan fialmi khi a um ve. A zultu pawl zong hi hngak rih u tiah a ti hna cu. Cu lawng si loin zeidah kan hmuh rih ti si ahcun minung hi kan van pian thar bak in biahalnak kan tuah tawnmi cu zei ruangah dah ka pian thar hnu hin van ah ka kai ko lo ti hi kan hal tawn. Ka piang thar bak ko le van ah ziah dai rak ka kai colh ko lo. Vawlei ah hin zeidah ka nun rih? Van ka kai ding ai ti chiat ko ṭung ah ti khi kan i hal tawn. Kanmah zong hi kan i hal lai ka zumh pah caan caan ahcun ziah vawlei ah ka pianthar hnu ah ka um peng. Pathian nih hin kan hrin ṭhan bak hin kan nunnak a kan lak khawh ko cu. Kan hrin ṭhan bak in van ah kan i din kho ko. Sihmanhsehlaw ṭha tein ngai hmanh u. Zei ruangah dah kan hrin ṭhan hnu ah vawlei ah kan um rih kan ti si ahcun Bawipa nih a rian ṭuan hna seh ti a kan duh caah a si. Khrihfa a piangtharmi paohpaoh hi Bawipa nih rian ṭuan dingah auhmi kan si. Ahohmanh kan luat kho lo. Bawipa rian ṭuannak chungah kan dihlak te hin kawhmi auhmi kan si ti hi Srihnak nih a kan cawnpiakmi si. A hme pariatnak chung hi sau deuh in van, van, zoh, van zoh dingah ka van duhmi si caah ka van lut colh lai. A hme pariatnak chungah kan hmuhmi cu asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai tiah a ti hna. Hika zawn ah hin kan hmuhmi biafang van zoh hmanh usih law zeitindah ti tiah cun Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah a ti. When the Holy Spirit comes upon you, Thiang Thlarau kan cung i a um ning hi phun thum in a um. A phunkhatnak cu a hme pariatnak chungah kan hmuh bantukin Pathian nih a kan pekmi thlarau hi kan cungah a um. Johan thawngṭha kan rel ṭhan si ahcun Pathian nih a kan pekmi thlarau hi kan sinah a um. Paul cakuat na rel ṭhan si ahcun Pathian nih a kan pekmi thlarau hi kan chungah a um. Hallelujah. Thlarau cu Rom dal riatnak kan rel bantukin a derthawm tukmi kan si caah hin kanmah tein a nung khomi kan si lo caah second pakhat zong Pathian thlarau bawmhnak loin a nung kho lomi kan si caah zing ni ceu nikhat te zong Thiang Thlarau bawmhnak loin a tho kho lomi kan si caah kan mit voikhat zong Thiang Thlarau bawmhnak tel loin a ṭhep kho lo kan si caah le kan thaw voikhat zong Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a dawp khomi kan si lo ruangah hin Bawipa nih kanmah bawmtu dingah Thiang Thlarau a kan pek. Hallelujah. Cu Thiang Thlarau bawmtu dingah Bawipa nih a kan pekmi cu kan cungah a um a ti, Kan chungah um a ti i kan sinah um a ti. Cu Thiang Thlarau nih cun zumtu vialte a kan bawmh i lam a kan hruai i a kan fimter fawn. Paul nih Efesa khua Khrihfabu hna ca i thla a cammi cu nan pianthar hnu ah khan a ti. Thlarau nih an fimternak hnga ding caah Pathian sinah thla kan campiak hna. A ṭha tuk ai tu. Cu thlarau cu lam a kan hruaitu a si i a kan bawmtu a si i a kan fimtertu a si i a kan ṭhawntertu a si i kan nun a uktu a si i a zungzal in zeitik hmanh ah kaltak loin a kan umpi zungzaltu Thiang Thlarau a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Umpitu, bawmtu Thiang Thlarau kan ngei. Dawtmi le nau hna. Zeitindah Cathiang nih van ti ṭhanmi cu nan cung i Thiang Thlarau ṭhawnnak a tlun tikah a ti. Hika i biafang ṭhawnnak timi hi a biapi taktakmi biafang si. Mirang ah cun power hei ti ko cu. Greek ah dunamite. Hi biafang hi Greek biakam thar lawng ah hin voi 50 le voi 70 tiang kan hmuh khawh. A biapi taktakmi biafang si. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu kan cungah, kan chungah, kan sinah a um. Pentecostal pawl nih hin an i cawnpiakmi Bible cawnpiaknak he ai kalh bakmi cu na holh holh theih lo in na holh lo ahcun Thiang Thlarau na co lo, na hrin ṭhan lo tiah an i cawnpiak. A palhmi cawnpiaknak si ma kha. Pathian nih thlarau a kan pekmi hi a rian kan ṭuan khawh nakhnga ding i a kan ṭhawntertu thlarau zong a si pinah a kan fimtertu, a kan bawmh, a kan fimtertu, a kan ṭhawntertu zong a si pinah hin rianṭuan khawhnak laksawng phunphun zong a kan petu thlarau a si. Cu thlarau laksawng cu Rom dal 12 kan rel si ahcun kan hmu i Efesa dal li kan rel si ahcun kan hmu i Peter kuat khat dal nga kan rel ṭhan si cu kan hmu i Korin kuat Korin kuat kuat khat dal 12 kan rel ṭhan cun kan hmu i Korin kuat khat dal 14 kan rel ṭhan cun kan hmu i Paul nih thlarau laksawng a kan cawnpiakmi hi a tlangpi in 15 in 18 hrawng hi kan hmuh. Cu chung i ai telmi pakhat cu holh theih lo a si. Laksawng a si i a comi an um i a co lomi kan um ve. Kha laksawng kan co lo ruangah kan hrin ṭhan lo tinak a si hrimhrim lo ti hi Baibal Pathian biatak nih fianghlang tein a cawnpiakmi si. Hallelujah! Bawipa nih fiannak kan pe hram ko seh. Zeitindah Paul nih van ti ṭhan, Cathiang nih Luke nih van ti ṭhan kan ti si ahcun cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu nan cungah a tlung lai a ti. Zumtu dihlak kan cungah a tlung ti khi a chim duhmi si. Hallelujah! Pastor pawl hna cung lawngah a tlung lai ti khi a chim duhmi si lo. Evangelist pawl hna an cung lawngah a tlung lai ti khi a chim duhmi si lo. Zumtu a piangtharmi paohpaoh nan cungah hin cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu a phan lai te. Cucaah nihin ni ah hin thawngṭha chimmi ṭha te rak ngai u. Nihin ni ah hin a piangthar bakmi na si ahcun cu ṭhawnnak cu a ngeimi na si. Cu ṭhawnnak cu na cungah a tlung te lai a si lo, a tlung cang. A phan te lai si lo, a phan cang. Na ngei te lai si lo, na ngei hrimhrim nihin ni ah hin. Cu ṭhawnnak na ngeihnak a ruang cu Jesuh ca i tehte na si khawhnak hnga ding caah a si. Khrih ca i tehte ṭha na si khawhnak hnga ding caah Bawipa nih an pekmi a si ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Special gift khi a si lo. Every person who are Christians is equally given this power in order to witness Christ boldly and courageously in this world. Kha kan van zoh ṭhan lai. Cu ṭhawnnak cu zumtu dihlak pek kan si. Zei ruangah dah kan pek? Pakhatnak ah cun Khrih ca i tehte ṭha kan si khawhnak hnga ding caah a si. Na innchungkhar i Jesuh tehte ṭha na si khawh nakhnga dingah, na rianṭuannak i Jesuh tehte ṭha na si khawh nakhnga dingah, Walmart na kal zong i Jesuh tehte ṭha na si khawh nakhnga dingah, khoika hmun na kalnak paoh ah, zeitik caan paoh ah Jesuh ca i tehte ṭha na si khawh nakhnga dingah hin Bawipa nih an pekmi si ti hi pakhatnak ah chim duhmi si. Pahnihnak ah hi ṭhawnnak pek kan sinak a ruang cu Pathian caah khuaruahhar thil lianngan kan tuah khawh nakhnga ding caah a si. Hi Cathiang study ka tuah i thazaang ka lak tuk ning le ka lak ning tluk i ka chim khawh lo ding ka ruah ahhin ka ngaihchia cia tu ahhin. A poi taktak. Khuaruahhar si cu pahnihnak zumtu hna nih hin khuaruahhar thil lianngan pe kan rak tuah khawh ve. A hlan ahcun khuaruahhar thil lianngan timi pawl hi a hleice deuh in special anointing pastor deuh evangelist deuh le khi midang capi hna khin ka rak ruah cu a rak si lo ti Pathian bia nih a piangthar bakmi zumtu na si caah Pathian caah khuaruahhar thil lianngan tuah khomi na si ve. Hallelujah. Luke dal linak kan rel si ahcun Jesuh nih tin dah ti? The Holy Spirit was upon me. Bawipa thlarau cu ka cungah a um. Cu Bawipa thlarau ṭhawnnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih cung i a phak tikah khan a nun chung vialte cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in khuaruahhar thil lianngan a rak tuahmi khi rak si. Hallelujah! Chan tampi ahcun Luke thawngṭha nan rel si ko lo maw? Chan tampi ah keimah bantuk hna nan si ahcun nan ruah lai dingmi cu ah khuaruahhar thil a tuah khawh la hmete Pathian pei a si cu. Pathian fa pei si cu a tuah khawh la hmete tiah ka rak ruah sual taw le nan ruah sual ve lai ti ka phang taktak. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei i khuaruahhar thil liang in a tuahmi vialte hna hi a Pathian sinak in a tuahmi si lo. Minung a sinak in a tuahmi a si i a cung i Thiang Thlarau ṭhawnnak a tlungmi nih a tuahter khawhmi si. Hallelujah! Jesuh cung i a tlungmi thlarau ṭhawnnak hi lamhlapi a um lo na chungah um tu ah hin na zum ma cucu ka cu ka zumh bak tu ah hin khoika hmanh kawl hau lo na chung bak ah um tu chun ah hin na sin bak ah um na cungah a tlung hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh cu thiang thlarau ṭhawnnak kan cung i a tlun ve a ruang cu Jesuh Khrih bantuk in khuaruahhar thil lianngan Pathian ca kan tuah ve khawh nakhnga ding caah a si ko a ṭha kho tuk ee Efesa ngan pakhat a hme hlei 20 paw a biafang hi ka duh tuk Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu ṭhawnnak le Pa Pathian orhlei kam i a ṭhuttertu ṭhawnnak kha nan chung i a ummi ṭhawnnak he ai khat a ti. Ka va rel ṭhan ta hmanh la kha nan min a ku pah kaw ka van nolh ta la mu. Ka pawng nan pawng ka minung kha ṭha te van ngai van i ta a biapi tuk hi cu nan ngaih bak hau. Van in zulhter lengmang hna kha ninghngal hna nan ka ruah la. Sile ṭha te ngai ve ne u. Efesa cakuat a ngan pakhat hlei kua 20 Paul nih tin dah ti Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu ṭhawnnak le a Pa Pathian orhlei kam i a ṭhuttertu ṭhawnnak kha nan chung i a ummi ṭhawnnak he ai khat. Hallelujah. Cu Jesuh Khrih hmanh thihnak in a thawhtertu ṭhawnnak le khuaruahhar thil ngan vialte a tuahter khotu ṭhawnnak kha nihin kan chungah ummi ṭhawnnak si ko. Hi lamkaltu ngan pakhat hme pariatnak chung i kan hmuhmi ṭhawnnak kan cung i a phan cangmi a tlung cangmi ṭhawnnak kha a chim duhmi si dawtmi le nau hna. A pathumnak ah cun Pathian rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah a si. Jesuh thihnak na tei, sualnak na tei, na tei, na pennak rong dirh, siangpahrang ṭuan law kan nih na sinah kan um lai. Jesuh nih ai a caan a phan rih lo. Rian ṭuan ding a tam tuk i cu rian ṭuan dingmi cu Jerusalem kan thawk hna la. Cucun Judea kan i ṭhial lai, Samaria kan i ṭhial ṭhan lai i vawleicung khuaza ram kip ah thawngṭha biatak nan chim nan phuannak in miphun vialte keimah zultu nan va ser hna nakin ka tehte nan si lai. Nain cu ṭhawnnak cu nan hngah la, nan cung a tlun hnu lawngah ka tehte nan si ve lai tiah Jesuh nih a kan ti cu. Cucaah zumtu vialte hna hi dawtmi le nau hna Bawipa nih a rian ṭuan dingah a kan kawhmi kan si i cu a rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a kan pekmi thlarau ṭhawnnak a si. Lamkaltu dal ruk va rel hmanh u. Judah mi Khrihfa hmasa hna karlak ah buainak um. Cu buainak he pehtlai in lamkaltu hna sinah an ra. Lamkaltu timi cu a a a hi nan piahtana vialte phisinnak ding si ahcun chun ni kan tla la. Cathiang relnak caan kan ngei la lo, thlacamnak caan kan ngei lai lo, thawngṭha chimnak caan kan ngei lai lo an ti. Cucaah cun nanmah lakah hin thlarau ṭhawnnak le thlarau fimnak in a khatmi minung pasarih in i thim u law anmah tu nih cun nan piahtana hi in phisin piak hna seh. Kannih tu cu kan caan ngeihmi dihlak hi thlacamnak le Pathian bia chimnak ah kan hman dih ko lai. Hallelujah. A hme pasarihnak zong kha dah ti. Cu ti cun lamkaltu hna nih Pathian bia an phuannak in Khrihfa mi kha an karh e ti cu. Cucaah cun Khrihfabu chung i rian kan ṭuan zongah hin thlarau fimnak ai tel lo a ngah lo. Thlarau fimnak hel lo a ngah lo. Thlarau ṭhawnnak loin ai ṭuan kho lo. Thlarau fimnak kan herh i, thlarau ṭhawnnak kan herh i, thlarau umpinak le thlarau hruainak kan herh. Hallelujah. Cucu zeidang vialte nakin a biapi bikmi le kan herh bikmi si. Ha, Bawipa nih hi a kan pekmi hi a ruang a um rih. Zeiruang ah dah hi ṭhawnnak hi a kan pek kan ti si ahcun number one, to speak boldly of Christ. That's why we have been given this power as Christians. Young people, listen to me. Do you know the power that you have in you? Do you see how powerful it is? You have that power in you to speak boldly of Christ and to live for Christ courageously. We have this power. Khrih kong ralṭha tein kan chim khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a kan pekmi ṭhawnnak a si. Dawtmi unau hna, Khrih kong ralṭha tein chimphuan ngam hi a biapi tuk takaw tu kan chan ah hin. A contact ning kan chim si ahcun mu Khrih kong ralṭha te i chim hi zumtu hna sin kha chim duhmi si lo. Zum lotu Khrih a thei hna lomi lak i kei cu Khrih tehte ka si takaw. Kei cu Jesuh Khrih timi pa thihnak a tho ṭhanmi a zultu ka si. Cu Jesuh Khrih caah cun thih zong ka ngamh. Cu Jesuh Khrih caah cun temtuar zong ka ngamh. Nun zong ka ngamh. Zei bantuk harnak hmanh ka cungah tlung sehlaw cu Jesuh Khrih caah cun timhcia ka si ti ralṭha te i dir ngam chim ngam ka chim duhmi si. Kaltu hna kha va zoh hmanh u. Ralṭha tein Khrih kong kha an chim. Thong an thlak hna, an hrem hna. An zeihmanh a poi lo. Kan hmuh cu te fiang tein kan teh cu te an ti. Dawtmi nau hna, hi ṭhawnnak hi na zumh a hau cu na ngeihmi hi. Pahnihnak ah na teh a hau. A pathumnak ah na hman a hau. Amen. Cu ṭhawnnak cu Bawipa nih a kan pek. Khrih kong ralṭha te i kan chim khawh nakhnga dingah pahnihnak ah hin to live courageously. Khrih ca i ralṭha tein kan nun khawh nakhnga ding caah a si. Ka duh tuk hi zawn hi. Kan nai hrawng hi Khrihfa mi hi a tlangpi. pin ka hei conh ve hna tikah khin Zeimah tiin kan ral hi chiat hnga ka ti. Ha. Ruah phun van ruah ko hna usih law Khrihfabu chungkhar kha kan si tikah zeimah tiin kan ral hi chiat. Ralchiat ding pakhat hmanh zumtu nih kan ngei lo. A ralṭha cem dingmi hi zumtu kan si cu. Tinak zeihmanh a ngei lo dingmi hi zumtu hna kan si. Kannih cu zapi lak thlacam hmanh kan ngamh lo hi. Kan cam hmanh ah kan aw hei din khawh ning. Kan cammi kanmah hmanh nih kan thei hnga maw ti khi ka ruah tawn cu. Khrihfa na si maw ti zongah chim ngamh ding bantuk ngamh lo ding bantuk. Aw aw ka si pah ko kan hei ti cu si pah ko cu zei hme chim duhmi si hnga. Kei chim duhmi cu kan zumhnak kong zong ah a ralṭha ding dawh kan si cu. Pathian he ai pehtlaimi paoh ah hin dawtmi le nau hna kan ralṭha usih. Thawngṭha chim zong kan ralṭha usih. Thlacam zong kan ralṭha usih. Pathian hla thangṭhatnak hlasak zong kan ralṭha usih. Hlarem zong kan ralṭha usih. Music tum zong kan ralṭha usih. Pathian ca si. Ṭih ding a si lo dawtmi le nau hna. Kan hnu ah buffet kan ei hna le kan u le pawl khin kan upa pakhat nih kha tu cu thla ka cam la na area lo kan ngakchit deuh lio hrawng khi si. E van cam ko caan ti le a van cam cio a then tuk ni khuar si. Buffet mi vial lau ko. Ar ko za kan zoh. An ei cu ma list bak. Cam ciammam le buffet ei nak ah cun sau ngai hoi. Kan buffet ei ti hoi pawl zong cu hmai khah lo khan an ei mi cu chiah chung le an cam ven mi te chim le ti. Kai uang tak kha kan upa kha. Cawn tlak bak a si tiah ka hmuh. Zei ruangah a zahpi lo te a zumhnak kha. Khrihfa a sinak kha ai zahpi lo. Zeitik caan paoh ah thlacam a ngamh. Khoika hmun paoh ah Khrih ca i tehte ṭha si kha a ral a ṭha. Cuti kan si khawh nakhnga ding caah cun Bawipa nih a kan pekmi ṭhawnnak a si. Tuzaan thawk cun dawtmi le nau hna, Pathian caah kan ralṭha ve cang seh. Deuh in ralṭha deuh ve cang usih. Phing tuk ti na hlah usih. Kim tuk ti na hlah usih. Zakzum tuk um ti na hlah usih. Khoika ka chim duhnak phaw caan hmannak kong lawng kan nan ruahmi ka ka hrawng hrang caan hmannak lo hna na mitthlam van suai lai u ci ei a tlangpin kan nunnak ni fatin te dawh ka chim duhmi si aw Pathian ca i ralṭhatnak kong kha kai chim duh bia mu. Pathumnak ah cun to accomplish God's will. Pathian nih tuah hna seh ti a kan duhmi hi kan tuah khawh cu. Kan tuah khawh lomi a kan tuahter lo. Pathian nih tuah ding a kan pek i tuah khawhnak ṭhawnnak zong Bawipa nih a kan pek ṭhan. Tumcop Pathian, Jehovah Jireh, Israel Pathian kan ngei. Palinak ah cun to have confidence. I bochannak, confident ngei tein business kan tuah zongah Pathian kan i bochan ruang le cu Pathian a ṭhawng tukmi kan chung a um ruangah business kan tuah zongah confident ngei tein kan tuah. Zei kan tuah paoh i confident kan ngeih khawhnak hnga ding caah hin a kan pekmi si. Panganak ah cun spiritual insight, thlarau biathli thuk kan theih khawhnak hnga ding caah Bawipa nih a kan pekmi si. Bible ca hi fian na duh a si ahcun secret pakhat tein kan chim la. Zeitik hmanh ah thlacam nun daithlang hlah. Thlarau biathli thuk hngalh khawhnak cu na thlacam nun ah khan a si. Thlarau bia a si dawtmi le nau hna. Thlarau biathli kong dawh si cu. Cu thlarau biathli kan fian khawhnak hnga ding caah hin thlarau he hawikomh hau. Amen. Cu tuk Efesa dal hnihnak han Paul Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Kha. Paruknak ah to have authority over demons. Khuachia Satan rianṭuannak vialte hna cung i nawl ngeitu kan si. Khuachia zong na ṭhawl khawh cu. Na ningṭihnak vialte tei khawhnak ṭhawnnak, na ralchiatnak vialte tei khawhnak ṭhawnnak, ṭihnak na ngeihmi vialte tei khawhnak ṭhawnnak, lungretheihnak na ngeihmi vialte tei khawhnak ṭhawnnak, na nunhlun vialte kaltak khawhnak ṭhawnnak zong a si. Na pumsa, na tisa duhnak an ṭemṭawn lengmangtu vialte tei khawhnak ṭhawnnak kha na chungah a um ee dawtmi le nau hna. Kan chungah um ti ka ti tikah hin phundang ruat lo tein tangka tampi di in na luat khawh nakhnga ding caah rianṭuantu Pathian rianṭuantu pakhat kha tangka pek hau lo. Na chung i ummi ṭhawnnak bak kha na luat kho. Na ngei cu Khrihfabu hna, ka ngeih cu. Cu ṭhawnnak cu dawkaw na hman la cu. Na fale an dam lo zongah an lu cungah kut chuang law Jesuh Khrih min in dam cang. Jesuh Khrih min in dam cang. Jesuh thisen in dam cang. Jesuh min in damnak kan pek. Jesuh min in ṭhawnnak kan pek. Jesuh min in luatnak kan pek. Na ka khan chim deuhdeuh law nai zumh deuhdeuh lai i na chungah a pil deuhdeuh lai i lengah rian a ṭuan deuhdeuh la. Na hngalh ko cu hngalh cu. Natein na hmang lo cu mi pakhat nih rak i hman piak kha na hngah peng cu. Na hngah peng caah khan kha ṭhawnnak kha na nun ah a langh tawn lonak khi si dawtmi le nau hna. Hmang hna usih tu ni thawk hin. Cu ṭhawnnak he cun a khatmi kan si. Mi sawhsawh kan si lo zumtu hna he. Van siangpahrang fa kan si. A ṭhawng bikmi, a ralṭha bikmi kan si. Ha, Christmas lai hna ah au khuang tuk nan ka ti la ka van next la le kan van donghter pah la mu kha hi ṭhawnnak hi practical tin dah kan van i nunpi khawh hna lai timi kha practical deuh te kan van zoh hna lai. Pakhatnak ah cun how do you prepare? How do you prepare to have that power in you? First of all, you must surrender your life to Christ. Na nunnak kha Pathian na pek a hau. Na nunnak dihlak Pathian pe. Na khamhtu le na bawi ah cohlang. Na sining dihlak Bawipa rak pe law pakhatnak cu na tuah dingmi a si. Pahnihnak ah cun you must believe that you have that power. Cu ṭhawnnak cu ka ngei, keimah ta a si ti hi kan zumh a hau cu dawtmi le nau hna. Ka nolh ṭhan ko la. Khrihfabu zong hi aho ta dah si kan ti si pakhatnak bik ah Pathian Khrihfabu si. A pahnihnak ah kan Khrihfabu a si. A pathumnak ah na Khrihfabu a si. Ka Khrihfabu bak a si timi hi na zumh na cohlan a hau. Cu ve bantuk cun Pathian thlarau ṭhawnnak kan ngeihmi zong hi keimah ta a si, keimah ta si ti hi kan zumh a hau. Pathumnak ah you must be filled with and led by the Holy Spirit. Thiang Thlarau na khah hau. Thiang Thlarau na khah khawh nak hnga ding ah hin thla na cam hau. Bible na rel hau. Automatic in a ra ve lo Thiang Thlarau khahnak hi. Palinak ah cun you must be aware of your actions. Na zohmi, na thaimi, na thawnmi, na chimmi, na ruahmi, na tuahmi, na kalnak kha vial you must be aware. Because na zohmi, na ngeihmi, na tuahmi le na chimmi nih khan Thiang Thlarau ngaihchiatter khawh cu. Efesa dal li relnak 30 Thiang Thlarau kha a ngaih chiatter hlah u. Thessalon cakuat a ngan panga a hme 16 ma si? Thiang Thlarau kha dawn hlah u. Lamkaltu dal nga Thiang Thlarau sinah lih chim hlah u. Thiang Thlarau kha dawn hlah u ti do not quench the Holy Spirit ti sullam cu nan chung i a alhmi Thiang Thlarau rianṭuannak kha daihter hlah u tinak khi dawh si cu. Thiang Thlarau kan chungah um rianṭuan u sihmanhsehlaw kan tuahmi sualnak nih a donh khawh cu. Ka cungah Thiang Thlarau ṭhawnnak a ummi hi ka hmang lai na ti ahcun na tuahmi kan tuahmi thil ṭhalo hi kan kaltak a hau dawtmi le nau hna. Tuchun bak in kaltak hna usih tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Amen. Kan nun hlun vialte kha tuni tu caan thawk in Bawi Khrih min kan kaltak cang hna lai. Amen. Tuni tu caan thawk in cu ṭhawnnak kan chung i ummi thawk cun Khrih ca tehte ṭha kan si cang hna lai. Donghnak ah cun what's next? Zeitindah kan nun lai? Ralṭha tein kan nung hna lai. Be bold. Don't be ashamed of your faith. Pahnihnak pray. Pray even in public. Na rianṭuannak, na siangkainak zongah ralṭha tein Pathian caah hin thlacam ko. Pathumnak share the gospel with lost people. Khrih ca i tehte ṭha kan si khawhnak hnga dingah thawngṭha hi kan chim hau. Kan tlangtar cu miphun vialte Khrih zultu kan ser lai ti kha si. Kan chungkhar kan thok la. Nulepa nih kan fale Khrih zultu ṭha an sinak hnga dingah kan cawnpiak hna lai, thla kan campi hna la. Kannih vialte dangdang zong nih Khrih zultu ṭha tampi an chuah khawh nakhnga ding ah rian kan ṭuan lai. Palinak ah cun help other know Jesus and make him know. Mi nih Khrih an theih khawh nakhnga ding caah va bawm hna. Mi na bawmh hna hi Khrih ca i tehte na sinak pakhat a si ve. Dawtmi le nau hna. Na pawngkam ah bawmh haumi an tam tuk. Atu December ni kua ah khin Mission Department nih a kan hruai la le kan bu ning pi in news show ah thawngṭha kan chim hna la. Appointment kan lak dih cang. Chawnh viar cang hna. Ready to go si. Thawngṭha kan chim lai, thla kan campiak hna lai. Ka hrawnghrang tete hi tlawmpal tete ka van hmuh khawh pahmi cu misifak an rak tam tuk. Ei awk din awk ngei lomi an rak tam tuk kan umnak hrawnghrang te hi. Hi homeless pawl hna zong hi an tam tuk cu news show ah khin. Zeitin dah kan Khrihfabu kan phone number hna an van theih tawn ti. Phone van ka chawnh lengmang cu. Cu ka ka winter hrawnghrang ummi kan si ti. Kan fale ca nau nau rawl kan ngei lo, diaper zong kan ngei lo. Nan Khrihfabu nih kha bantuk bawmhnak phun nan tuah maw an ka ti cu. Voi tam nawn ti han ka chawnh cang. I van chawnh ṭhan ah khan an tlai ve ti lo cun dak si khi khi pehtlaih awk khan van har ngai. Kan pawngkam zong ah hin bawmh herhmi minung an tampi tuk aw, miphun dang zong. Bawm hna usih. Khrih tehte kan sinak si. Kan ram harsat ning kan theih dihmi si. Christmas lai ah tangka kan kuat hna la, kan chungkhat kan u kan nau. Khrih ca tehte kan si hna lai. Ram dang zongah hmun dang zongah mu kha donghnak ah cun chungkhar bak in Khrih tehte kan si hna la. Jesuh nih tin dah ai thok lai ti kha Jerusalem in nan thok la ti. Jerusalem cu kan inn lo kan chungtang hi si cu. Cucaah cun Jesuh Khrih tehte ṭha kan sinak he kan chungkhar chungkhar pumh thlacamnak kan tuahnak in kan thok hna lai ti hi lettueh practical kan tuah dingmi i nunpi dingah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak cah Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh.